Nong kachethang klong ilitum Karbi anokbepi Rongpharpi Rongbe akumlin Diphu rongsopi pen Diphu Manja kacheleng atovarpi mile 5 along an katerek ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum kipi. Pini Aru niphai 10 arni bangso katerek asai kedeng kapangcheng. Adap apor malom pen bangso asai keklem kemesenji aphan pura karkli kaphejo akurusar pen ason ason angtar langponsi bangso akumlin terek pon mepo pu pensi sai dengponlo. Bangso along Art and Culture Department lapen PWD atum pen cherap chetudun. Alanglitum pen bangso akumlin katerek nangkok aputhak klardak pen alamthe arjupon ik sinang. Rongpharpi Rongbe akumlin, mate Rongpharpi Rongbe akumlin along vang nangkok alamthe lapulo. Patumi arni kangsam council pen order paklanglo, labangso statue katerek pon nangji aphan. Lasi nelitum pini adap ke ladak ke Karbi aron atang ateng pen Horbong Arnam pulo. Lasi alang Rongpharpi Rongbe aphan aman apeng pi pensi pini labangso statue nelitum dan lapen terek ponpo. Lasi katerek pon ta ketheng kota heno lapuson ta kali. Lake part by part lapuson hek ponsi, hala 5 mile alongsi non ko product propose pilo. 5 mile ladak la bus nangkelutcheng laso entrance along. Ladaksi kebiji alam do. Lasi mo laso ahormu hadak tanglo putangte hadaksi ponpo. Athe ladak abang pen katerek pon nangkok alamthe abangke ladak la non flyover semar bom. Lasi laso flyover kasemar bom along anujok ta eson abangke dak aruthlok middle point pinang. Lapen eson abangke itum Rongpharpi Rongbe aphan ke Karbi akhei le kali, kadokave akhei atum ta la manteng kipi, le legendary ahormu pinang. Lasi itum anokbe pinang. Apotsi aber bikok putangte komane ingthokpo, komane akengti rupo, komane ke sandal pen ave varpo. Arum dokoklo, highway arum dokoklo, ba flyover arum dokoklo putangte gari alang ta pen rupo. Lamatsi aman apeng avedet ason mandet. Lasi council pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke non mathaponlo, ladak elong adim, mesen adim, hadak 5 mile alongsi bi pusi mathalo, hadak bipon pamepo, hadak garden ta dopo, lang mesen adim, la-an sose kelang me adim hadak semar ponpo, lapusonsi kemathalo. Lasi itum dak pini ke Karbi aron ateng pen akarjong aphan kangthum mate karni pon. Lasi dak itum along chetongdun kurusar dolo, kurusar Borsing Timung pensi labangso akam klemlo, Horbong Arnam pulo, banta bohot pi pensi pini ingthum arni ponlo, banta bohot ta mesen, bong arnam kipu ta mesen, lapen mesen kepaklo mate bithi kepaklo ta mesen, lasi mo halaso kepaklo ta mane, halaso kepon ahut, hadak ta ako itum Karbi aron atang pen hadak arkli nanglang. Lasi itum ladak nanglang, itum pini keklemlo, lasi ningve pen ke labangso statue abangke part by part, lapuson hek ponsi elong mesen adim hadak bipon thuetpo, mo haladak halaso adim along abangsi ako mo halason thot, non koson ma kedo, halason thotsi ako bidam thuet. Lasi itum dak Art and Culture pen dak cherapdunlo, pen ako dak PWD atum ta do, itum pini labangsi PWD lapen Art and Culture atumsi pini klempon. Lason neli karjulong ta do, athe angbong along ta nangpachini tahai ko, laso statue ta ako repairing la repairing lo. Mane laso statue ke arjudingpiklo mati. Aphrang Jayanta Rongpi sir, Doctor Jayanta Rongpi CEM kedo ahutsi labangso statue dak somlo. Lasi ha komantu arni le non anke ningkan penang ningkan dolo. Lasi ladak pen pondet aphi tangte arjulong ta pura pra. Mane lason thot a-statue ako lason pen akethe ta semarji pusi matha. Lasi neliphan laso flyover biking kecheng ahut ta sika pu nangchini amat department asosi neliphan tumi nangkobolo. Pen neli ene unji ma unji ma pu sang kelang avar sai do. Lasi sang langlo. Alangphan lason aman apeng le pite thang sungsi pusi. Sangkar longlo, lasi laso ateng pen tonap pen pilo. Pen dak abirta abang ta mesen longlo, bong arnam ta mesen, dungdedet thakthaklo, pen bithi kipi pu sitame mesen, keklem dam atum ta sungselo. Lasi neli dak kepeta pi sita lason lo, lo aphan keklem kedam pen khei aphan ta pasiksak ri, lapen nangman nangpeng mo hadak asosi ingthir, eding thiri, eding si nangbi dampo, ladak abang ke mo. Ilitum aron do, Karbi pu aron do, hala do, ipu tanglo pulo tangte laso bang pu yo pining pulo nelitum abang ke hala dak manpeng kipi nangji ani lo, lasi ale karoi, pen aman apeng api ari pen Karbi nangji ason anta hadaksi arni nangpo pusi sangtar along long pen mo banta along ta lason nangthan. Lasi neli matha ta abangke mesenlo, ladak abangke tovar kong pu nokbe pule pu bang thokpon ri pu bang chelongle, bang atum matha mesen. Lasi non neli ahin pen sitame klem mepo pusi chinidam. Lasi neli ne than oi alam ke avelo. Lasi laso abangke pini pen alangtum otpo pulote otbelo pusi la jok ponji pu ma mate ladak aphan ma kehek ponji ahormu anta hek longlo ladak ili phi mata birta ateng pen choklo melo pusi chidon pusi neli rat aphan ta pachinilo. ফ্লাইঅভাৰটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন হৈ আছে ইয়াতে। Flyover construction হ'লে ৰংফাৰপি ৰংবাইত ইমান এটা অনাৰেৰী এটা মানে আমাৰ ষ্টেচু, এইটো মানে তলত পৰি যাব, ঢাক খাই যাব। এইটো চবক বেয়া লাগিব, এইটো ডিছঅনাৰ কৰাৰ নিচিনা হ'ব। সেইকাৰণে কাউন্সিলে ডিচাইড কৰিছে যে এইটো ইয়াৰ পৰা শ্বিফ্ট কৰি পেলাই আমি with due respect এইটো 5 মাইলত তাত ডাঙৰকৈ বনাব। আৰু এইটো অৰ্ডাৰ ওলাইছে যোৱাকালি কাউন্সিলৰ পৰা, এইটো 23rd June কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে'ত তাতে এইটো আমাৰ এইটো ষ্টেচুৰ কাৰণে তাতে ফাউণ্ডেশ্যন লেআউট কৰিব। গতিকে আমি ভালেই পাইছোঁ, তাত ডাঙৰকৈ বনাব যেতিয়া সুন্দৰ হ'ব, নতুনকৈ বনাব। এতিয়া সেইটোৱে আৰু, সেইকাৰণে ইয়াতে কোনেও একো ভুল বুজাবুজি হ'ব নালাগে আৰু। এইটো ডেভেলপমেণ্টৰ পাৰ্পাছৰ কাৰণে জেগাটো লগা হৈছে, তাত তলত ৰাখিতো বনাব নোৱাৰিম, সেইটো কাৰণে এইটো ডিচিশ্যন লৈছে আৰু। আপোনাৰ এইটো ডিচিশ্যনটো কেনেকৈ কৰিব? এইটো ডিচিশ্যনটো আমি এইটো যিটো ষ্টেচু আছে, এইটো আমি কাটাৰ দি মানে কাটিবলৈ চেষ্টা কৰিম, কাটি পেলাই ধুনীয়াকৈ ওলাই পেলাই তেতিয়া আমি তাতে পিছত শ্বিফ্ট কৰাৰ সময়ত তাতে যদি তাতে প্লেচ কৰিবলগীয়া হ'ব পাৰে বা তাতে নতুনকৈ বনোৱাৰ কথা চলি আছে এতিয়া, হয়তো তথাপি আমি এইটো মানে with due respect আমি প্ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰাখিম আৰু, কাৰণ এটা হিষ্ট্ৰী হৈ যাব ন আমাৰ, আজিৰ পৰাতো এইটো হিষ্ট্ৰী হৈ যাব। সেইটো কাৰণে আমি এইটো মানে যিমান পাৰোঁ আমি বচাই পেলাই ৰাখিব বিচাৰিম আৰু বস্তুটো। আৰু এইটো আমাৰ ইয়াতে যিটো পোষ্ট হ'ব, এইটো আমাৰ এইটো ডিফু ফ্লাইঅভাৰৰ লাষ্ট পোষ্ট হ'ব আৰু বাকীটো চব কমপ্লিট হৈ গ'ল, পাইলিঙৰ কাম কমপ্লিট হৈ গ'ল। এইটো পাইলিং হ'লে আমাৰ পাইলিঙৰ চেপ্টাৰটো ক্ল'জ হ'ব আৰু তাৰপিছত এই পোষ্টৰ কাম প্ৰায়তো আধা আধিটো হৈ গৈছে আৰু যিকেইটা বাকী আছে সেইটো পোষ্ট হ'লে আৰু ওপৰৰ কামটো ষ্টাৰ্ট হৈ যাব।